Ob tug nkauj phais koj ces nyob hauv no los. Nyob hauv no tiag. Ua si cas lawv muab xauv tuaj ua. Siab tas hlo cas nce. Lawv muab xauv yuav cas? Puag tim no nyob, los tsev puag tim no yog. Ob tug puag tim no. Ob tug mus, tuaj qhia tuaj. Hluas nkauj tsis teb. Koj tsis saib ua cas. Tus saib no ua cas no. Lawv rub. Rub koj rub tom koj, kuv rub tom no. Rub los. Tsis yog rub koj na. Ob leeg rub ib seem mas. Txiav kiag thiab, txiav kiag thiab. Siab tas hlo cas nce thiab. Rub rub li ko. Rub cas? Cas? Muab nqa saud. Thaum ntawd kuv tuaj twb tsis tau xauv li no na, cas sim no ho muab xauv no ne. Wb yuav mus tham hluas nkauj hauv no tab sis lawv muab kaw a. Ces nej pheej rub los dab tsi tom no na? Nws yog saud los? Tsis yog, nej ntsia lub txhob laug no mas lub qhov no xauv xauv nej yuav tsum rub li no thiab. Yog koj tsis rub, rub tod yog nej cov no txawv kawg, cov pem peb zos mas laug laug no. Ob tug muaj peb tug pas los kab xwb. Nej mas lawv ua lub qhov no peb ua roj hlau tas no ces thawb no muab coj hlau no ne. Thawb yog. Ua tsaug, ua tsaug. Cov nkauj puag nram no tus qhov koj tias zoo zoo nkauj zog li no thiab zoo no. Mas mas. Tuaj tiag. Ob tug mus, neb ua tsi? Hmoob, hais lus zoo zoo no mas hais ntev ntsoov koj tus cas teb. Koj tus tuaj ib zaug hais os. Tuaj ne. Txiv ob tug nus, neb mus hle neb sab khau nram neb rov qab los. Tus muam, twb yog pem peb tsis hle na. Peb thaum peb sab sab los peb nyob saum txaj peb pug kiag peb tsis hle os. Rau sab kaum kev, tham rau sab kaum. Laib tus muam, laib seb puas tham laib, tham ces tham ntag yog. Ob tug nus, neb nyob qhov twg tuaj cas neb txawv li? Ob tug muam, peb nyob puag tom lub zos npov npoov tuaj ntag ho. Yog kawg mas leej muam, deb tiag tiag yog. Tuaj no tuaj peb hnub peb hmo thiab txog no. Ob tug nus, cas neb niam ev khoom tuag ko neb tuaj muag khoom neb muag dab tsi na? Ua, tus muam na, tsis yog wb mus muag khoom kawg yog, tso yog. Wb tuaj puag pem tuaj ces wb tuaj tham hluas nkauj ces no yog Lauj Kaub ua mov noj raws kev. Ho tej ntawd no ces Lauj Kaub dej ev tuaj noj mov raws kev tsis muag no tus muam, cov no tsis muag li os. Yog. Ho cov no ces kom tus Lauj Kaub dub ces muab coj los ntxuav Lauj Kaub xwb as, tsis muag li. Xav tias neb ua cuag ko ntshe neb tuaj ua lag luam no. Ua, tus muam tsis yog los ua lag luam yog, tso yog. Tuaj nrhiav tham hluas nkauj xwb ho. Muam, hnub no tsis hais wb mus tsev, kuv muab tau zoo li tsis ploj mus noj. Muam no. Noj no. Tsis pub npaum li no ces yus kuj tsis noj yus no. Qhov koj qw ntau zam kuv tsis pub koj noj. Kuv qaij koj tus ntxwm. Tos koj tus qaib no. Ua yog peb hnub peb hmo kev, tuaj ntawm qab tsis lwj tas. Yuav paub ces mus tham nkauj deb deb. Yus tuaj tuaj qaib ntim tus ho, tus tej ntim mov ne. Tham nkauj tsis tuaj tuaj noj mov, yog tuaj nkauj saib. Ob tug muam, neb puas tau muaj hluas nraug zoo a? Yog kawg. Txhob tsis ntau noj mov yog qab mus neb os. Yog ntau noj mov. Noj mas yog noj tas mam hais. Puas, thaum peb noj mas mam hais. Tus koj mas ceev, koj noj tej kuv kuj tshaib plab kuv hu noj. Es ob tug nus, neb mus tsev thiab wb yuav mus kaus nplej os. Neb mus kaus nplej? Wb twb tsis muaj hauj lwm ua, koj txhob txwm tuaj tham nkauj yus nkauj mus yus. Cov nkauj mus no. Es li ntawd ces neb mus tsev wb mus kaus nplej os. Wb nrog neb mus na. Es tsam neb muaj hauj lwm ntau ne. Wb tsis muaj hauj lwm ntau, mus. Khoom na. Mus khoom khoom. Los neb tsis muaj peb mus tau mas. Peb teb tag no. Es tag teb tag no ntag los? Ua, es nej kom peb tuaj nram teb peb tuaj ua tsi? Tuaj dob nplej. Dob nplej? Yog hais tias dob nplej mas yooj yim heev yog na. Dob nplej ces cia li tho tsuag tsuag yog. Wb tsis muaj hluas nkauj no cas ruam yog. Kom peb tuaj dob nplej. Qab li, tsis yog wb li, nws li ces kom dob pov tseg ces dob. Tho tej no los. Dob nplej puas yog? Rho nplej. Tus nus, peb tsis yog tuaj rho nplej os, tuaj kom cov nroj nplej no na. Nej kom nroj nplej? Tus muam, nej mas ruam tiag tiag los. Tuaj nthuav nroj, ua tias nthuav nroj no mas hais tias nthuav nplej rho los. Wb tias rho nplej no. Tsis yog tus nus, twb yog tias peb cov Hmoob ces lawv tias dob nplej no tab sis nej tsis nkag siab ces nej xav ntshe dob nplej tiag no sis kuam nroj nplej os. Es nej cov Hmoob, nej tias tuaj nram teb na nej tuaj dob nplej tuaj nthuav nplej na, yog tuaj kuam nroj los. Yuam kev yuam tshuv. Koj hais lus tsis tag thiab los? Yog los mas. Leej muam kaj siab, ua no, wb tsis muaj hlau ua teb no ces neb kav tsij ua rau, hais kwv txhiaj neb mloog xwb. Hais kwv txhiaj mloog thiaj nqua teb mas. Hais kwv txhiaj xwb. Hais cas hais xwb. Nkauj Hmoob, koj puas paub tias txiv leej tub li kuv no tuaj txog rab teb no es pom niam ntxhais li koj mas ntxim koj. Ntxim lub ncuav los es yog kuv tau coj mus ci no mas ntshe yuav liab. Niam ntxhais, koj puas paub tias txiv leej tub li kuv no mas xav xav nom thiab xav hniav es xav kom ua kom kawg siab seb puas zoo kuv lub me plab plawv tuaj puag nram pob tw os. Niam ntxhais, koj puas paub hais tias txiv leej tub li kuv no, sim neej no koj puas tau hnov cov laus pib lus hais tias txawm muaj dej me me los yeej muaj ntses los es lub kua txob los twb tsis ntsim cuag lub kua txob me. Sim neej no yog koj tau kuv mas ntshe koj Yog kuv tau koj los mus ua ib tse ces ntshe niam zoo siab ua luaj no. Li koj yog tseem tshuav zoo zaj zoo tshaj zaj no tus muam. Yog cov yog no tus muam na. No mas hais koj mloog na. Niam yau, koj puas paub tias txiv leej tub li kuv no xav zoj hais tias niam ntxhais, yog txiv tub tau koj mas yuav ua rau koj nom no, tab sis yog koj tsis yuav los tseg, xyov neb kam ces tiv neb lub dab ntsuav rau wb tuav.